Kéné aluh dadi begina. Awak telepon uli jam 3 rén mai. Uli Buleleng awaké mai, kui joh gati to. Awak uli Buleleng. Wah, senang. Ayo ke Buleleng. Wah, sing taén. Hah? Keleh. Kenyangit gén bolong. Awaké mau jadi duri. Jadi pesuang apa ke pesuang? Ini Déwa Ratu. Acara apa nih? Ih, bareng nani kejengat-kejengit. Awaké jadi ini cicing. Ih, tadi gedé nani. Aduh, mimih. Aduh. Aduh. Ngomong pada mau ketemu awak-awaké. Aduh, cara taén toké, aduh, muncul ini putih, ini toké putih tuh. Ayo, suksma niki panitia sareng sami niki ring Banjar Jempeng. Oh. Ah, kéngkén. Sing Banjar Jempeng niki, oh. Banjar apa? Ah? Eh, wes kuping akéh. Oh, Banjar Jempeng, aduh. Ayo, suksma. Niki banyak ida dané ring Banjar Jempeng sampun ngundang titiang niki ring Buleleng. Ih, wih, ada nemu Buleleng niki, yo. Niki mau nani-nani to. Hah? Ibu-ibu itu kejang. Ih, Déwa Ratu. Ayo, sedurung titiang matur atur, yang titiang ngucapkan Om Swastiastu. Ih. Ané di muka-muka dén orang Om Swastiastu. Ané duri ada kelebusan bunguté. Héi. Iya. Ngomong nak nani. Awaké dadi orang Bali, oh, agama Hindu. Kalau ada orang yang mengucapkan Om Swastiastu, itu berarti orang itu ikut mendoakan supaya acara HUT Ida Betara berjalan lancar. Ih. Sing ngomong anaké, ini bener tuh. Yang orang Om Swastiastu nak sekan mendoakan supaya lancar, kan gitu nih. Jurang. Ané di duri ada nyaplok rokok bunguté. Ada mau balian apa ditu? Tuh ada jangol panah masih, ini ratu aku. Aduh. Nah, jumunan. Ané nang rokok kutang malu rokokné. Ané macil HP, jang malu HP-né. Ané nyangkol padah, tukang malu padahé. Ih, adi gedé awaké ngorén nih. Nyangkol padah kéngkénang Om Swastiastu. Anak kéné ya. Jumunan, eh. Nggih. Iki sang naké awak nak bungut ya keras. Kena awaké nak jejeh nih, cicing. Bengong gedé cak begitu dari larung awaké cicing. Aduh. Aduh, aduh lo ngarung ini. Gedé kan awaké nyatu. Bang bisa awaké kerauhan deh kan, kalau jauhnya, jauhnya gitu deh, Bu. Iya. Kéngkén, kéngkén ah. Eh, sok kenal kén anu awaké di Buleleng di cicing. Eh, kejengat, Madan kajege cara taén toké awaké. Ah. Bo to, bo to, bo, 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 bo. Jumah dah. Jaya pesan tuh, ah, busan nak kedé luus, nak menang kelod, makuus. Kok ada awaké dini di gumi nyempé, aduh, aduh. Aduh, né kéto dauh né. Apa ada tuh? Seliut-seliutan tuh. Wéh, kadén asing anu gumi dini. Aduh. Wéh, itu kamar lango, tamu Buddha tuh, pang malu kéto. Aduh. Ah, tumbén awaké ngayah, aduh. Woi, woi, awaké tingalin, awaké tingalin tontonan. Sing ada siapa ditu, cicing. Oi. Oi. Yén sing sebenarné né. Dodo lanjutang malu né, ayo do lanjutang malu. Wéh, ngoyong cai ditu, wéh, tamu nawang to, sing nawang to. Awaké malu bang ngomong, bedang luwung né, bo ilang grogi nakéné. Inggih, Ida Dané sinareng sami, pang sing joh berpikir, nyén sih lemané tontonan. Nyén sih ané matopéng to. Adi jeg cara matahan kén urutan madéngdéng, masih gitu, Bro. Jong. Awaké nak asli dini awaké. Bawa duduk di sini. Woi. Mengganggu dah nih. Woi, Mister. Where are you go? There is, apa adané tuh? Tongos Kristané tuh. Kamu wayat galong ya? No, no. Cikal kéné. Cikal ke gereja, no, ada gereja, ada cio, tuh, gedéné, aduh. Oyong-oyong negak, malu cai dini negak. Boleh duduk di sini, ya? Ya. Weh, after I ngoel, you go, yo. Awaké memperkenalkan diri, kondén. Pang tawang ajak ke Ida Dané niki, oh, nyén sih lemané tontonan. Ajak matah gati pesuné. Ayo, nggih. Ida Dané sinareng sami niki, oh. Awaké aslin awaké di niki, oh. Aslin awaké di Giling Jempang awaké. Pang tawang nén, Bu. Woi, yang orang pada apa tuh? Ah, cai. Awaké uli Jempang, awaké ngelah kak, cuman pas awaké lekad, beh, pada awaké lekad itu, kutanga awaké di Buléléng. Oh, di Buléléng awaké ngoyong. Weh, Wayan, weh, Bang, ya? Pangkat bolon itu. Cicing, ngoyong aja balik. Awaké ngorang malu ada awaké konen ngorang. Pang tawang lu, sakit pemanipuan anu ben kejaran karyoné. Hut, Ida Betara pangan bikin gitu tuh. Ah, adan titiang Wayan Garong. Oh, bo ada nawang, bo ada nawang. Weh, awaké sing nagih cakup pantangan. Wis awaké bang. Ih, Ratu Agung cicing nangis, dia kejengat-kejengit kayak polone. Kok lantas kéto awaké ngelah, ah, dini pidan tuh orang, oh, pidan. Pidan cicing. Entah jani idup kén tukak atau sing tawang, pokokné awaké main nengokang kak lang ngaturang ayah. Oh, wih, sing mau munyi. Wah, woi. Adi dini sing mau munyi, ditu dén mau munyi. Awaké ngoang-ngoang sakit kolongané sing ngidak. Oh, tuh mimih. Sukses pas gedé, pas gedé, Pak Aru, Ratu aku. Saksa. Asik ketemu. Ini Déwa Ratu kada nak sing kelar nak gedé. Aduh. Nak masih gedé, kejengit, kejengit, oyang pé, putih-putih deh juga. Aduh, susah mau gigi tuh, aduh, udah itu. Kacané kan tingalin, no. Tingalin awaké dah. Oh, ini teh gedéné. Aduh. Aduh, kéné nyén demen ati ya, tumbén, tumbén awaké uli Buléléng, mai, weh. Pada awak, apa ya asli awaké dini. Makelo awaké dini, kak awaké dini. Itu nu kan hidup sing tawang. Kagét nu hidup awaké tapi ngelah awaké tamu di Jakarta kita bakat kejang, bakat kutang. Eh, Wayan Garong ya? Baru saya tahu kamu itu Wayan Garong ya. Sing anu ini nih potongannya tamu nih. Kamu tidak jemput saya di Bandara Ayu Rai ya? Ah, Ayu Rai bungut ane dini sing ada Bandara Ayu Rai. Bandara apa? Ngurah Rai. Oh, umahné Ngurah. Dini umahné dajané. Man, adiknya Ngurah siapa? Ayu ya? Ayu. Ayu Rai ya? Ayu Rai. Tuh, lango-lango deh mau sekali nih, sing nawang apa? Saya senang tinggal di Bali ya. Orangnya ramah-ramah. Ramah. Iya. Baru tadi ada pekak-pekak nyuruh saya masuk ke mana ini namanya? Katanya ada hari jadi Ida Betara ya. Ya, betul, betul, Mister. Saya mau ngucapin birthday, birthday, Ida Betara. You know birthday. Happy birthday. Ya, ya, birthday. Apa Ida Betara sudah tiup lilin? Maybe, maybe. Maybe tiup lilin and potong tumpeng. Ah, ya. Ya. Saya senang tinggal di Bali. Ya. Di Bali orangnya ramah-ramah sekali ya. Tadi saya lewat dari sana, bubuh, Mister. Wah. Wéh, kentang, Mister. Lo nak mau dagang? Oh, mau dagang, eh? Ya. Bukan ramah, ya? Bukan. Untung saya tidak mebekel saya. Jadi saya tidak mau belanja, sing ngebekel, sing belanja. Maka tadi saya jalan dari sana, saya sambil jongkok gini. Ya, kenapa mau jalan jongkok nani, wéh? Sambil mau lantang. Sambil ngalih sareng canang, siapa tahu ada sareng canang yang jatuh. Ternyata tidak ada sareng canang yang jatuh ya. Tadi saya senang, mohon maaf, saya nyemak. Ini? Ini apa nama? Kamen, kamen. Tadi saya ada yang jongkok di sana, saya kebis ininya. Wah. Tapi dia diam saja, tidak ada ngomong apa saya. Apa ya? Yang dimalun apa ini namanya? Saya kebis saja, pakai langsung, tapi dia tidak ngomong apa. Wastra. Ah, wastra. Ah, dia mana sana lagi kéné. Aduh, kamu keren nih. Kak, Kak, apa nama? Ini di sini? Gerobak. Oh, kalau itu di Amerika itu sandal jepit. Ah, ini nama instrumen ya? Ya. Juru gembel? Gamelan. Oh, juru gambel. Yes, this is a gamelan. Saya kira juru gembel. Ah, mawar deh, nani. Gambel itu bukan yang cekuk-cekuk itu. Gambel tuh. Oh. Perawatan las nah. Ada pekak-pekak tadi nguluk-nguluk saya tadi ya. Banyak sekali saya diuluk-uluk. Kalau saya lihat ini juru gambel ini saya ingat lagu lama ya. Lagu Bali lama ya. Eh, bisa nani lagu lama? Iya, saya sudah lama tinggal di Bali saya. Oh, apa ini lagunya? Nyén ento manyuling di jaba tengah. Nah. Lagu lawas sih, baru. Gusti Ngurah kumis jempé maslila panah. Wéh. Ah, kumis jempé maslila. Eh, pusing. Man, apa ya yang betul ya? Oh iya tuh nang, siapa awaké? Coba nani ngalih-ngalih nang lalu awaké masih ngerti, awaké deh anu udah ngomong. Gusti Ngurah kumis jempé maslilutan. Gusti Ngurah alit jambé pamaj. Oh ya. Kuping saya agak pesuyah itu curang. Iran sekan gongé nani. Tapi makan sadal makan gede nani. Ampun. Tapi saya senang sekali ya ada di sini ya. Tadi saya lihat ibu-ibu bawa apa nama? Itu yang di atas kepala? Sanggul, sanggul. Oh, bukan, bukan. Itu yang dari cerut, cerut, ya, buah, buah, oh, buah, ya. Buah. Saya lihat. Gebongan. Ah, ya, gebongan. Ya, ya, ya. Ada ibu-ibu mererot, ya. Saya tanya, wah, ini beautiful, ya. Dijawab sama ibu, "Ya, beautiful, mister. This is salak tipul. This is apple tipul." Baru saya ngomong beautiful, dia bilang salak tipul. Berarti di sini masih banyak yang harus belajar bahasa Inggris, ya. Saya tinggal di Amerika, saya belum memperkenalkan diri, ya. Nama tiang Mister Briut. Ya, my name is Mister Briut. Ya, I'm from America. Kalau ke sini jadi Ameriki. Kalau ke sana saya Amerika. Kalau meréné jadi Ameriki saya. Hampir, hampir ada yang. Tapi saya senang sekali. Oh, ternyata di sana ada Miss Australia juga, ya. Itu yang warna itu. Itu yang rambut merah itu juga dari Amerika, baby. Hi. You know me? Hi. Yes, Balinese girl. Oh. Ya, because bungutnya nyamuk begini. Nak Bali tuh. Eh, kalian nani Australia loh. Aduh, tapi saya senang sekali, cewek Bali cantik-cantik sekali. Saya hari ini mau bagi-bagi hadiah saya. Siapa yang, oh, anak-anak. Potongan aniné mau kéné, liu né ngaba pipis. Iya, ngaba $1, ngaba $1. Coba dengan $1 é. Wah, $10 né. Hah? Oh, né tulisané. $10. Oh, $10 ya? Nonton, ten, nonton, nonton. Yang ini, yang ini baru. Wah, oh, oné dolar. Oné. Tulisané polisi oné dolar. Berarti dia 50 dolar. Yang bisa bahasa Inggris, saya mau tes ini, hadiahnya 20.000. Siapa mau? Ah, saya. Ah, ini, ini. Oh, ini. Ini makanannya apa ini? Sentrak begini. Ini, ah, kamu, kamu, maju, sini, sini. Oh, oh. Hai. Kamu, bagian kamu yang mana? Ah, kamu siapa nama? Tasya. Garong. Yes, Mister. Anak-anak zaman sekarang tidak, kalau ditanya nama, dia tidak mau ngasih tahu, ya. Namanya dirahasiakan. Awaké liu lah. Awaké liu lah pipis, oh. Kalau itu, apa nama? Wih, seketan, aduh. Duang tak, wah, ini nanti seketan tuh. Weh, main, cai, main, main, cai. Oh. Besik dén, ayo, besik dén, besik dén. Main seketan besik. Oh, seketan, aduh, limang talian, aduh, duang talian, aduh. Kesatusan. Ini nyebak usaha sing. Adi mara ada pipis kedék-kedék ya. Ada pojok, adi nih, nyebak. Nih, ya. Busan tuh gedé. Hah? Jani cenik. Ah. Patung méméné nih, oh. Dagang gas. Pelih aké ngalih musuh. Ya patung méméné bapané melénan itu. Kerajaan. Men busan gedé, jani cenik. Men bapané besik kan patung gedé-gedé. Mémé. Alih lén, lén, lén. Nanak awang, lén. Wait, you stay, you stay here. Oh. Mémé né, mémé né dijo negak. Bo, bo, bisa, bo, bisa. Yén bisa nyawab, maan seketan besik. Oh, seketan, ada seketan. Iya, kejengat-kejengit ya, nanti. Yang pesawaké juang. Ah, duang tal, ni seketan dong, iwasin aku seketan nih, oh. Nah, seketan. Jawab nah. Disebut apakah hiasan kepala orang Bali di saat sembahyang? Wah, nak muani cicing, nak muani. Nak muani. Oh, betul. 2.000 rupiah. 2.000. Ih, adi komplain ani. Oh, awaké ngorang totalné 50.000. Satu pertanyaan 2.000. Yén nani nyawab selaé, maan seketan. Sing bener. Oh, apa bener? Lima tambah lima. Iya. Masuk. Maan 2.000. Waduh. Pertanyaan selanjutnya. Menani sing nyidang nyawab, balagang pis sapiné. Nyak kéto. Men sing nyidang nyawab, mayah apa pipisé. Amun nyidang nyawab, maan seketan besik. Nyak. Nyén adan jero bendésané di désa adat Genteng. Wah, Kak Arjun. Cucuné to Kak Arjun, cucuné. Adané. Oh. Wah, to mantuné. Ah, Arjun cucuné. Adan pekané. Oh. Wah, sing nawang cai. Balikang pis sapiné. Polos-polos gati lengané dini. Sira adané? Rasta. Rasta, bisa makening gembel. Wah, cing. 2000. Sing naén 2000, awaké polos-polos, uli Buléléng awaké mai. Bagi-bagi rejeki. Oh. Oh. Nékén polosan, polosan bondrésé apa guruné? Bondrés. Oh, mani nani suudin mau masuk mau balik bondrés. Dia ngulain gitu. Yén di sekolah ngitepang nani melajah. Lu mau balik bondrés, ngaroman pipis, oh tawang awaké, bo. Yén di sekolahané ni nyawab pertanyaan sing bangun 2000. Waduh, ini adan guruné. Pak Pur. Apa kabar ya, Pak Pur? Kemarin mau ngono ya. Jelek kan mata agak jelek mentekan awak dini nah mana 2000 50 awak di ini. Hah? Nih 50 awak cicing. Cai 2000 deh Kang Wang. Ada awak sing bebekan ku Buléléng. Nih suksma. Nih ada nih. Rasta. Betul Rasta, aing suksma Rasta. Ih, Hei. Asal main kejar pinter ya. Ternyata kalau sudah ada fulus-fulus ya, semua mau maju ya. Nah, tapi saya sangat senang sekali di sini. Saya jadi ingat tadi ada ibu-ibu yang apa nama itu bawa gebogan itu. Bawa gebogan, aturan tuh adané cici. Saya lihat tadi ada yang pakai putih-putih semua itu apa nama? Oh, jero mangku tuh. Oh, jero mangku, tapi sedikit ya jero mangku. Ya, kayangan juga telu deh. Sing ada mangku lebih, balian baru liu dini. Kalau ada lowongan mungkin saya bisa jadi mangku di sini ya. Ini deh model mangku deh, aduh. Tapi saya mau ke sini itu. Cai, cai, pot itu awaknya ini, saya kebuka awaknya, jangan teman-teman. Saya senang tinggal di sini, udaranya sejuk. Saya mau beli tanah di sini. Oh, saya beli tanah. Saya mau bangun villa. Yang punya tanah bikin villa. Pidan awaknya ngelah kak liu kating lah tanah. Tadi, tepuk boka awaknya di sini. Tadi saya ketemu pekak-pekak di sana, katanya dia mau jual itu punya tanah ya. Dijual. Wah. Kak, ini apa orang dong pesu nih? Saya tadi diajak ngobrol juga dia agak kokoan-kokoan. Ih, gamelan deh pekae. Awak deh, mau apa deh, mau yang penting dia pesu deh. Bakat omblong-omblong sekali bongi. Ini betul ini. Ini saya ketemu sama pekak ini tadi di Jawa. Ternyata pekaknya masih kencang ya. Hai. Pekak sudah tua tapi lebihan oding ya. Duh, Kak Wang Dewa muduh. Wéh, muanane ini tak kebangun. Kak, Kak, Kak. Aduh. Cocok. Cocok. Mana tos? Cocok. Pekak sudah tua tapi lebihan oding ya. Nih. Nih, Pekak. Nanti. Woi, Mister. Mister. You nggak tahu, istri kak di rumah ngebut lagi. Oh, cocok. Wah, Ternyata ini pekak agak pekak stres ini ya. Tadi pekak nguluk-nguluk saya ya. Bilang Ida Betara lagi ulang tahun, saya minta kuis sama Ida Betara. Tapi pekak sih pada nguluk-nguluk. Yo. Yuyu ya, yuyu itu kepiting. Kepiting kalau diungkapkan ya di beten batu itu ada yuyu ya. Yu bukan agama Hindu jadi gak tahu. Pecah. Itu punya Ida Betara ulang tahun. Jadi begini pekak, saya mau beli tanah. Jadi pekak punya tanah yang mau dijual ya. Pekak dengar-dengar. Ini jujur kalau Awaknya. Gedén-gedén aneh kak awaknya. Makanya pekak awak. Kapan pekak makanya pas emang bosnya jalan-jalan, pekak rawat jalan. Sing gitu. Tak dongeng gas. Parah matan pekaknya. Oh, jadi kamu ini dia pekak ya? Ya, ini pekak siapa nama? Pekak Jempang, suku depan pekak Jempang ya. Oh, kenapa bisa dipanggil Wéh, Jempang? Tanahnya liu ati pada gumi nenek. Oh, yang ini banan ini kak, ini kak. Paling saya lihat pekak lagi ke sana ya, lagi ke sini ya, saya jadi bingung ya. Sing pekak dot nolih nak bajang-bajang gini juga. Jak kanjur kak. Ah, pekak itu punya umur masih puber lagi ya. Aduh. Kenapa bisa pekak dipanggil Kak Jempang ya? Gini istilahnya. Dulu dipanggil Kak Jempang. Tahu kamu ibu kota Jempang apa? Saya baru masuk di sini, jadi saya tidak. Mungkin itu teman saya punya teman. Ya. Semeton pasti juga tidak tahu. Ibu kota Jempang nika Nusa Dua. Nusa Dua. Mémén pekak di Nusa Dua. Ah, jadi Kak dipanggil Kak Jempang ya? Ya. Saya mau beli tanah Kak Jempang. Mari ajak saya mau lihat-lihat itu tanahnya Kak Jempang. Oh, mundur deh. Aduh, ini darah ini liu di ngalih tanah nani. Ayo, mari ajak saya lihat-lihat tanahnya pekak ya. Kak. Ya. Ngerti? Tuh bunguné wasina. Bunyiné di ngah. Bunyiné mesti lotan bulé curah. Pekak kan liu koné ngelah tanah dini bojo tawang. Awaké dadi jujun pekaké. Beliu pekak man madepan gitu kan. Oh. Oh. Jani ada koné tanah pekak né keladep pekaké. Oh. Ni ada tamu ning Australia awaké ngajak pokoknya awaké bang 30%. Yén gitu pekak iki. Masih gitu pekak ngalih Delta di Kuta. Aduh, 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 keto, keto, kapal lingsir. Nah, sing gini, sing gini. Tanah itu mau aneh kan kalau ada pekaké. Ayo. Ngalang deh. Let's go. Let's go. Sakit, sakit, bungut awaké jepit-jepit ini, jepit apa lah nih, jepit apa? Nanti saya kasih kakak DP ya. Nah, ayo, nah, nah. Kita cari ya. Ayo. Gamelan deh, gitu. Yang nyeleng, cot, cot, cot. Ah, yang mana? Ini tanah saya. Yang mana mau di? Oh. Tanah saya yang ini ya. Yang ini tanah saya. Ya, ya. Oh, yang mana ya? Woi, luas sekali tanahnya pekak ya. Oh, yang saya mau bangun, mau bangun ya. Woi, luas sekali tanahnya pekak ya. Ini mau yang diadep. Tapi saya mau tanya pekak, kenapa tanahnya mau diadep, Kak? Ya. Coba pekak jak sing. Ini bunga beak pekak ini. Oh, tidak bisa tumbuh apa ya? Ini jagung jak apa kadén kongko. Ah, ini kakak punya selo, kenapa ini rusak ya? Oh, selo pekak mirip sama cewek. Oh, sama cewek. Oh, itu pekak punya. Oh, ini pekak punya. Oh, itu pohon pekak punya jagung, kenapa itu rusak? Mirip pokok dari pojok. Pojok. Oh, jadi pekak mau jual sih. Eh, Mister. Yo. Kéné yén guminé dini, Mister, liu ja pekak awaké ngelah kandang. Mulai nino gedang, gedang amat bojog. Kalau begini, saya mau beli murah saja karena tipis-tipis saja nih, Mister. Wah, wah. Ah, itu apa? Itu, ah. Né, Bayu. Wah. Né, Bu, bojogé ané ngamah-ngamah biun awaké. Biun awaké né, Bu, amah. Lu ada biun né sing awak. Jadi ini yang ngusak-ngusak, kapekak punya tanaman, ya. Kalau kita tangkap dia. Ya, tangkap. Kita, Wéh, aboden ke berikan né, man, 500 kangguang né, Bu. Kita tusuk-tusuk. Ya, pakai sate bojog. Oh. Kak, jujur, Cak. Wéh. Nak bojog, nak bojog, nak nih. Mara besik deh, nak. Ada nu, ada nu. Wah. Ada lanang, lanang aku sih, Brek. Bojog sebenarnya dalam. Oh, kalau bojog ini, bojog benyar itu tidak bisa silat seperti itu, ya. Wéh. Ini saya curiga ini bukan bojog asli, ya. Sing, Kak, lain, Bu, sing lain, Kak, lain, Bu. Buka aja, tak tahu. Oh, oh. Itu. Ayo, bojog, bojog. Itu apa, ya? Celeng, celeng. Hai. Nih, Bu. Wah. Nih, Bu, Bu, buroné ané ngoyak abian. Ini, ini. Ini yang bikin rusak, pekak punya itu, ya. Kalau kita tangkap ini pakai apa nama? Pokoknya itu? Jone, Jone, no angon sate, ini ada samsam. Pemimpin. Ayo, jo, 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 jo. Ah. Ah. Jo. Galak, pojok, pojok, cewek. Jo, jo. Jo, apa nang keras nih? Jo.